Kiccaṃ manussapaṭilābho, kiccaṃ maccāna jīvitaṃ, kiccaṃ saddhammassavanaṃ, kiccaṃ buddhāna uppādoti. Ecche ei siji Buddho Purnimabo bekkune ami hobor pedi. Ecche dinnot olode ei Siddhartho Gautame jonmo loye, jibe nahi ei pittimiganot sodhormoganore bilei gocche, sei Siddhartho tar jonmo olode ecche dinnot. Ebong ecche dinnot olode sei Siddhartho manob putro Buddho, Buddhotto lab gocche. Te ebong ki ecche dinnot oi olode ami aro sei Bhogoban Buddhore areye badi hodai. Haje ei trisriti bijorito jei dinno age, ei dinno olode amar Bouddho jatigunotte sangadik ekko mulloban din, sangadik ekko utsobor din. Gelle hille Malaysia sidu, Malaysiattun gelle hille more video aro photo padelakke dekkonge, ekkore purapuri iye utsob gora hara goronde tara, utsob palai para palande ecche dinnore. Ekkore purapuri mane ekkore iye English-odi hola para grand celebration. Bhobo Chandra bor utsob gocchon, ami iye Changma unibo boi mela, boi sokkoro guri di. Ei onekta sanye dhoronor ekkore bor jak jomok ayojon. Mane mone mone ekkan sinde jagi utte de. Amar ei Bharodot Bhogobane Buddhotto lab gocche. Othoso ami Bharodo hullegune sei Buddho dhormoganore huttur ba hobor pei. Bharodot jonmeye othoso hintu ami hobor no pei. Oi ekkan puroni hoda ekkan agede, dejor brahmone bele bik no pai, onekta sanye dhoronor. Ami manuchchune amar ekkan komjuri agede de, ama manob jatibot, na bile bana Changmagunor sen noi. Amar manob jatibot ekkan komjuri ekkan agede olode, ami local manjore ekka gurutto hom di. Jibe ekka local obo, igunore ami ekka patta hom di. Jigun ekka Bharottun ebak abada adari jokke lab pabi obong, abada manuj judi ole malen ekkore puri mon guli jai oi. O bab bare bab. Baro manuj judi ole malen, jedokke do jat bidesi do. Jemon jinis padi ami bebohar guri di olode. Bidesi judi ole malen, foreigner jinis judi ole malen, o bab bare bab. Hamare duribong, iri didong noi. Hintu local judi utpadito jinis ole malen, local jinis judi ole, sei local jinisor mullo ama sidu nei. Othoso amar sei local jinissani baro sidu sangadik guri mullo. Ami mane local manuchchune ami sandare gurutto hom di. Jinissan siyong ai. Jemon Siddhartho Gautame ta je hi hoide Kopilabostu adammi. Ta je Kopilabostu adammi, Kopilabostugan do ek hittedi Nepal, ek hittedi olode India. Sokke jugot hono hi hoide India, Nepal nang no elo. Bekkani jonopod ijebe porichito elo. Iben ekkan adam, ubon ekkan adam, ba iyen ekkan rejjo, ubon ekkan rejjo. Ejanye guri sini bucche elo. Te senne gurinei hi hoide Kopilabostut, Kopilabostu hulle de. Jokke nahi Okhondo Bharot oi jeyegoi, Okhondo Bharot onar sathe sathe atte guri Buddho dhormogan Bharotottun lupto ona suru oi jeyegoi de ai. Ene ene baredi jokke nahi sidi jiye, baredi manuchchune aro hokkobe hokkobe docchon. Hintu local ami jara nahi Indian, local Indian manuchchune atte guri are jeyoi. Baredi hudi utte, hintu bidiredi nei. Bidiredi mane dhormogan lupto oi jeyegoi onekta. Aro barettun ene ye dhormogan prochar guri peyeni de ama idu. Indiattun do Sri Lanka jeye, Sri Lankattun Burma jeye, China jeye, indi undi goda gujjegoi. Sottun aro Indiat pherot ecche. Othoso Indiattun utponno se dhormo. Ekhono porjonto ami ei Indiar manuchchune ekhono porjonto dole gurinei se dhormogan dhuri rage no pari. Dhuri rage, iye, hi hoide, dhuri no pari. Pale guri no ejer. Ekkan amok obar ghotona olode, Burma sidu, Thailand sidu, ekhono porjonto manje ei dhormogan achar acharon gurinei guri margo phol padon. Ekhono porjonto hi hoide Srotapotti odon, Sokdagami odon, Onagami odon, Orohot odon. Othoso ama Indiattun sanye dhoronor nei. Ar mui jiyonge aro oi iye hi hoide Poschim Bharodor sele malen ami Purbo Bharotiyo manuchchune aro jotesto ekka dhormo pali di. Jotesto porimane ami aro dhormogan pali di. Poschim Bharodo sindi do hudukko manuj jon tara Buddho dhormo hiyo hobor no pan. Buddho dhormo hi jinis, hidokke hi, siniyo hobor no pan. Ei andaje uju mane, andaje uju nijore nije iyode jai jen mone hoi se jinissan palande. Jei jagaganot Bhogoban Buddho Buddhotto lab gocche, sei jagaganot bojjono Buddhist nei. Buddho Goya de, sidu bojjono Buddhist nei. Ei Bharottun si, indittun, indittun agon odi manuchchun. Amar ei manob jatibor ei komjuri gene, othoso hottoman je nijore nije khoti gorer, iyen ami ekkayo babi no parir. Jemen, ikko judi hi hoide gom gunor sanye dhoronor gaj phola judi ole malen, se gaj gadalabo janye guri phol de, thik sanye gurinei. Ikko judi nijor lokelottun sanye dhoronor judi udile malen, baro manjore te judi upokar judi guri palle malen, baro manje judi tar darai upokrito judi ole, to local manje ami hene upokrito oi no paribong ai. Judi hamakkai gome guri judi interest judi dile malen, tar ortho mane olode amattun asole settoman gurutto yo nei di. Ami careless asole. Jemen so, besi diri hoda noi, 1920 ikko purinirban oye, Burma idu, Orohot. Aro bej diri hoda noi, 2016 ot ikko purinirban oye de. Mane edok bolon song elode te Orohotte sen hobor no pedak manje. Jokke nahi mojje, murinei muri jaleyon doi. Jalenei jalei dhatu jokke bar oye te hobor peyonde, o, ede asole Orohot elode. Jedu prokrito pokke, prokrito bhabe dhormogan palan, sidu pholan pai. Ei Bhogoban Buddho ta dhormogan te nijei acharon gurinei guri, te nijei realize gurinei guri manje sidu prochar gocchede. Te nijei hi hoide establish oinei manje sidu prochar gocchede. Jotokkon porjonto te nijei establish noi, jotokkon porjonto te nijei experience no guri no pare, sotokkon porjonto te manje sidu se hodagani te jaro no gore. Othoso tar poreyo ami se jinissanore sondehomulok soge rini sei di ai ijebe. Te jara ekkore purori ega mone ega sitte jara nahi docchon, tara achar acharon gurinei guri tara phol padon. Ami nei phol no pei. Ei dhormogan abiskar gotte Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho hottoman je hadoni guri peye, ami tar kahinittun judi, tar kahinini judi sunile ekka guri mane hobor pei. Jemen so, judiyo ba Siddhartho Lumbinit jonmeye, tar balyokal jinissan do ami onek jone hobor pei. He, jokke nahi te hi hoide tar sei seran drisso jokke nahi dekke, seran drisso denede te je hi hoide grihote acche gocche. Mane ekkan amok obar ghotona de, mui amok onge more mui. Jemen Siddhartho se seran ghotonar moddhe begottun akke te jare jare dekke udi ekko buro manuj. Ludi duri duri hokko guri berar. Mui amok onge amar to atte puronga sagor buro buro manuj sul pagana du, sul pagana buro manuj ama hai hure berante. He, hi hoide boidottun udile malan ta se ade tenga thela dinedi guri je udiban. Sini do ama sok dege ami degi. Hintu monanot tar poreyo hintu ekkore realize noi de je, "O, muiyo ekdin buro omme asole." Monanot jagi no ude. Mone hoide jeno sara jinganibo, ei janye rongo rojjo, utsob, nokke dhoronor hi hoide healthy, sastoban oniyo jingani hade pari. Mone hoide ai de. Ta mui ekkan jinis siyonge aro hi horbo, ekkan upolobdhi gojjonge. Ei hoda battagani onek somoyot bhantegune prai hon. Bhantegune prai hoi hoi beran dhormo hoda. Hudukko manjor hanot no pore. Hodo jone manje mone goronde olode, "Are, ai se hodani hoi no janile hingiri battebo?" Umile se hoda mane nangi donde tujong loi idu. Se bhante hoi nangi te tabo boi bile hotte. Kothin Sibor danot bile bujjoni, jeyon. Sidinne Kothin Sibor dan tai bile sidinne, jeyede iye, maj mara. Mare hobile emba manuchora todokkani sanni. Gecche indi Kothin Sibor dan soler, ar tui hi aro obur mane jal mara jana to. Ekkore no hebo de ai hotte bole. Ekkore no hebo de ai hotte bole. Gom gom bhante ejjon, hodo dol dol dhormo hoda hoyon ni. Nanong ekkena jangka sunongoi. Ar sini hoi no parile hingiri batte dak hotte. Te uttor dette, sini judi hoi no parile hingiri batte dak. Tar ortho, just like, te jeibabe ekko hi hoide tar mind-an je business concept, tar mind-an jebabe ekkan business minded concept jeibabe tar age, lakh koti, lakh koti je jinissan age, thik ekei rup bhabe bhante bore te se soge jinis atte, o bhante bore ta lobe te, ta labe te gorette ham. Tar ortho mane olode de, bhantegune dhormo hoda manuchchunottun bhat hebe patte no hon. Bhantegune dhormo hoda gop dibatte, ektal guri jane, sei bahiniyen pebatte no hon. Ei Ajahn Chah bhanter ikko sijjo, Ajahn Chah bhanter ikko sijjo ek pola bana duk duk katte. Ha, hoide, ei manuchchunore dhormo hoda honeyo hissu lab noi, hissu hamot no de. Etto hoide mane dhormo hoda hoide jai, haro jone hene ekkayo gurutto no don, hene patta no don, hene ekkayo dhormogan acharon guribar mane no hoi manuchchunottun. Hene dhyan bhabona guribar mane no hoi. Ajahn Chah bhante tare reply dette, dhormo hoda, dhormo hoda, dhormo desok. Ami olonge hoide onekta iye dogandari dok. Free trail loi mane berana, bak guri di berana. Magana, lo, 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 lo guri. Jara jarattun se jinissanor mullobo buji, te lobo. Hintu jibe se jinissanor mullobo no buje, te jonomot no lobo. Jonomot te no lobo. Jemon hodatte hodai ikkunu ama sidu emon ekkan judi mulloban jinis judi ele, ami se jinissan no sinile mane ami ene mane iye gurutto nei guri thebong do. Hintu se jinissan judi mullo judi sinili, sokke tane hijecche bajedong. Ikko mile ek pola dum dokkatte bondok loye da bola, buccho ni? Rubor tengok karu, sona, han phul, hi hi ekkan de noi. Bej guri rubor sona, iye, rubor tengok karu, rubor anjuli, je rubor sen, hi hi balokkani jinis padi. Palla loi bile mabi mabi becche guri, sini. Silchorot neje neje. Ei kuno dun dokkatte honna hobor hede edok mulloban de, se rubo. Gelle bajar bej dir hoda noi, gelle bajar dun dokkatte honna hobor hede. Atte magana boro lage gode hon. A hon se rubo hi hoide age jugot ekka hom mullo elode ayo. Age jugot ekka hom mullo elode ai, ikko do mulloban oye. Jemen ekkan iye amar hi hoide majjuccho dang hinede. Agedi ei jagan hodok 10,000 na hoine na 15,000? Ei jagan de. Iben 7,000. 7,000 tenga di ei jagan noi hinonde. Sen hi gotto honde bole, se peja, peja, peja lo ja, pelai di jaga. Hintu othocho se Demagiri Ikkunu se jaga jomin lakh tenga tole nei. Je hono jinisor ekko mullo age, othoso hintu se mullogan jotokkon porjonto ami no sini, se jinissan ami grohon guribar ekkore monanot no oi. Monanot mode amare se jinissan accept guribar lage. Ei mane jinganigan ami peyedi amare nijore nije ami bor sela, ekkore buri onek kisu mone guri. Eto, eto nijore nije ami no sini ei manob jinganigan penei bei. Nijore nije puri pellei oi, kormo pholore puri pellei oi, dhormo punyo puri pellei oi, bidai. Ei manob jinghaniyenor lab gojjede senor kritartho jinissan amattun ekkayo no eje. Senotte amar dhormo hoda sunibero mone no oi, dhormo palebaro mone no oi. Dhormo acharon guribero mone no oi. Toi senor gudiye, senor gudiye ami asole bar bar, bar bar jonmo loibe de. Sei harone asole ejanye guri ami iyot jonmo loibe, osug or, buro or, muri jer. Bana iyot je iyot ikkunu buro otte tai noi. Agedi onek olo buro oye. Aro bobissote jodok pole jonmo lobong, bar bar ene buro obong, bar bar ene buro obong. Ama mujungedi idukkun buro manuj beran, ekbare ek polayo ekkore jagi no dilo de. O, buro dukkun do sangadik duk, muiyo do ekdin buro omi. Ei ghotonagan ekbare noi je ja monot jagi. Hintu Siddhartho sei buro manuchchore dekkeyo tar ontoranot jagi uttede. O ma, hi sale gecche chiri manuj buro pai de de. Asole do sannye olode muiyo do buro om sale. Te hi manuj jonmo judi lole, buro je oi pai, tahole iyottun rehai pebar, rokke pebar ari age na nei di? Buro halottun mukto obar ari age na nei di? Sannye dhoronor confusion-ot, sannye dhoronor hide mono tension-ot te puri jeyegoi. Amar do hissu jagi no udiyo, hoda hoda. Te se poredi jokke nahi te hi hoide osukke manuccho jokke nahi dekki. Osukke manuccho dene de buccho na tar hi hoide poran hane, mon hane. Are jana hoto dukko, hoto jontrona. Ei je dukko, ei je jontrona, iyen do tahole hamakkai ittun ei hi hoide jonmo onottun pai. Manuj judi ole sale do hamakkai osuk obo de. Ar mui omatte obo senollai. Sigonottun dhuri emon ba hiye gocche di, hoi pala jor uder, hoi pala petre purer, hoi pala pange, hi hoide teng sulor, paja sulor, ijeb sorar, hoi pala osugot porir. Manye osugot pocche, osugot pocche manuchun degana hoda bad dinei di nijeyo hoi pala osugot porir. Hintu gyanot ejo ekbaro hade no pari. Gyanot ejo ekbaro hade no pari di, o, ei je osuk je ongor, bar bar je osuk ongor, ei osukkanottun do hi hoide mukto onagan mottun proyojon age. Amar mon manosikotagan lobho desh mohoy eto ugure thakki, lobh desh mohoy eto ugure thakki, ami bana bana temporary relief san loi ami huji oi di. Ekkan somossa ekkan jokke beda dibo, se somossaganottun hono rokome ekkari rehai pele oi di. Ami do sere sere jemen icche tumi demari hulle gune, tomar do iye se bappo no thebo. Jara adamot than bijes gurinei, ecche hono rokome hebele obode helle je oto jat. Ek sajo sidi borabor. Dei. Te tumi do iyot demari hulle unottun se sedonan hoito no thebo, bobissodo sidi guri hoito. Adamanit manuj jone dogon ole ek sat sebele hoide duge sugi. Je no ta helle je ja obo ta obode. Je loi hedong sat, jen hedong sat. Ecche hono rokome ek sat sebele obo. Hintu asole ei manuchun ami bekkun sannye. Ecche ek leja jor utti, ei joran hono rokome padol ole obode, duge sugi. Pet pire utti, ei pet pirean hono rokome padol ole obode. Hintu aro jeredi je pet pire puribo de, siyen no mane porikolponayo nei amar. Aro jeredi je jor udibo de, siyen porikolponayo nei. Bana jedokkon song jor utti, jedokkon song osuk oyon, sedokkon song ekkena mane dukko, duk pangotte. Te se duk pangor henela sittun hijecche bajene baje sittun mukto obar lai se. Hintu otoso mukto obar lai semme sotto hintu temporary semme bana bana. Ekkore puri sara iye forever-otte no sep. Goda jinganibot ekbaro mor jor no utto. Ekbaro iyot mui osuk no udung. Ei jinissan chetonabot hintu jagi no udi. Jodi jagi utto, tahole Siddhartho jebhabe iyot pottan togeye, sannye amiyo togelong. Amaro se dappan olun, hintu amattun se dappan nei. Hittey se gyanan ama idu noi somede asole. Osuk ole Bana jodokkon song osuk obok, sedokkon song se dukkon ami onubhob guri paridi. Hintu sei poredi jokke padol obok puri beleyoi. Hon gella bojor mor ek pola jor utti, se jor udine hottoman duk peyong. Se duk peyonge se onubhutigan ei bojor mui puri pellongoi. Aro jokke jor udibogoi, sokke te aro se dukkon aro no realize. Ha? Ei se osukke bosenotte denedei se Siddhartho tar mon hanette, ittun mukto obar ari age na nei diye nei. Sara jinghanittei ei osukkanore bondo guribar ari age na nei diye nei. Te se poredi jokke nahi te mora manuccho dekki, mora manuccho denedei sokkeyo tar hi hoide ontorot jagile ode. Asole jibe more, jibe gecche sere somorattun adega oide. Jemen hongotte bo gelle Bijubot, gelle Biju purnima lokkene Homola Baganni Demari hulle hudukkun manuj ecchon. Sigun prai adega. Hoijon adega oise iyot doi? Gelle hille nahi porsu homole se ui to iye agedi kodin sibudan gocche dibo. Oi bazaro attolabot edu gocche aro Buddho pujo gocche, se photogun mane rini sange. Se photogunottun onekjon manuj ikko aji jeyon doi. Se photogunot jidukkun manuj elak, sigun onekjone aji jeyon doi. Buro buro manuj, gabujje pu. Agedi ikko soromon oye gidi, iyan acche gabujje pu, sigon pu guro elo dokkene. Ei sibeyo bile mojje de. Mane mojje mane olode sibe puropuri songsarattun aji jai odi, adega oi odi. Tumi ami jara jara ikkunu agi, he, hoito hi hoide babare hoj pang, mamare hoj pang, mo pobore hoj pang, mo jibore hoj pang, mo mokkore hoj pang, mo nekkore hoj pang. Hintu emen ikko din ebo, emen ikko somoy ebo, sigun loi sara jinghanitte harok o puribo, adega puribo. Ei songsaranottun, ei songsaranottun ekkore bidey loi puribo. Ar hono jone jidu jedo sot, hono jone togene suk peda noi ar. Sanye guri luk dibong, sanye guri adega obong. Ei jinghaniyan ekkore puropuri sara jinghanitte adega obo. Honekko manuj judi ami judi arele, hijecche guri toge, toge togoi jokka bar gore paribong, huji oi. Togedi ikko lagat pobar ikko aja ikko thai. Hintu jokke nahi muribo, manuccho judi mole, lagat pebar ba debar sanye hissu ekkan asa borosa no thai. Senotte hono jone se mujjede manucchore noyo togan noi hissu. Tomare amare ejanye gurinei ekdin hono jone no togebak. Songsarottun puropuri aji jebongoi. Jokke aji jebong, sokkene ei je mui hongor mo pobore hoj pang, mo jibore hoj pang, mo mokkore hoj pang, mo nekkore hoj pang je hongor. Ei igundoi lagat pabi obar, dega digi obar, hono ekkan ani no tebo. Bhulokrome judi lagat pabi oleyo, sine sine nei. Ikkunu bortomane je feelings an, se feelings an sokke noi obogoi. Tumi hono bola horoj heyoni, horoj manjottun tenga udol oyoni? He? Na no ho hono jone. Tomare ekkan hoda hoi dong de. Judi senne dhoronor judi horoj judi hele, udor judi hele, sigun sujibade jeda thakke somoyot. Burmat ikko ghotona ghotte de, tara di bondhu, oi British amolo hoda ai de, se hi honne sigun herani, herani honne bo? Herani honne bo? Ikko olode herani, ar ikko olode ta somajje, dijone milinei mili, dijone mane tara somajje de, ekdine bador adot se heranittun bile ta somajje boi 1 kg sol udor loye de. 1 kg sol udor nejeye de. Ene ene gurottun duj mara hene mojje. Se kerani ai, ei, sorry, se kerani bo somajje bo ai de. Murinei muri. Sei 1 kg solor dam sujibette, horojchun sujibette, ta sidu. Ta gorot huro uniyo jonmeye de, rada huro. Jodda, ama sidu do senokke nei, Thailand-ot o age se protha, Burma-t o age. Tara hi goronne, rada gunore juddo baji donne ai de, tenga hamanne, shokti senokke gurari goronne ai, dep donne ai. Ghotona hi oye? Sei radabo sidu jonmeyegoi. Sibe hi hoide ei juddho gorede rada. Sendokke onei oi ta sidu jonmeyegoi de. Horoj judi hele, dei, horoj judi hele, sigun sujo gorede. Ekkena ole honne bo Changma une, tui mottun mane idukkun tenga hei docchodi. Guru une ole sujo puribo, guru une ole sujo puribo, sugor une ole sujo puribo honne Changma une. Sini hodokkani ghotona oide si. Dei, senotte sari patte ekbare horojo tola no tanagan gom. Iye, iyode ama Buddho dhormo do horoj siyeguno bhante oi no paron de iye. Bhante ode horoj agon nahi bijor goronne, horoj tale oi no pare de, horojcho sujo pujo te bhante obede. Horoj mukto ole bhante paribe de, horoj tale bhante oi no pare de. Bhante ode bikalongo manuj bhante oi no pare, tar mane je bikalongo dokke de to. Sujo porede se horojcho. Ede sujo bette rada huro onei jonmeye gide. Ede do hobor no pai, sibe ta somajje obode, bondhu tar. Ene ene juddho bajede, juddhot onek pola mane te jittigoi, onek pola jidine jide tengayo habeye. Tengayo habeye. Ene ene ghotona hi oye? Ekkan sen iye mane juddhot no jinigoi radabo. E gorot ene rage ajire ujure mari fele. Radabore de heranye ai, heranye boi ai. Ene ene se jokke nahi radabore ajire ujure mari feleye, se radabo ekkere mane ada mora onei agegoi, morong morong guri agegoi. Ei siyot ekko guru ekko elo, ei je gurubo tare mane liyeye ekkana. Manuj olode jindi amonore meye doye degan, sindi ja jai de. Changma une honne bo thanda panit maj tai nahi gorom panit maj tai. Manuchor poranan sinibar akkedi jibettun bej te meye doyegan onubhob gore, sibe sudu jai de. Trishnagane sindinne jai de. Je ami je ekko hoi jati bhobo, ei je bhobo trishna je jinissan, ei siyen olode se lokkene jagi udebo hotat gurinei. Moribar akkedi ba jinghaniyenot jibettun bej meye doye pai, sigune sidu jonmon de. Ami bo sere sere hoi dibo, bile baba ecche de, mama ecche de hoi dibo, hodokkani sini oi de si. Ghotona de. Ede hi oye, mojjeyo se gurubo pedot sommegoi. Guru so oye, sela guru oye. Ene ene se gurubo dangor digol jokke oyegi, ta somajjegune milinei mili aro se heranyere honne bole, "Bhai, to gurubo bej. To gurubo bej." Abo ai hoi. Ei bekkune milinei mili tenga poijegun tuli tulai habi boi heyon se gurubo. Sot ikko mayor elode, sei mayor bor mokko, mayor bor mokko bile hotte, "Ekko sippure para hor gurubo dokkano dol ekkore. Gurubo dokkan dekke ekkore dol sippure para. Mor judi odo jonobot mui no habilungun," hotte. Se mayor bo mokko de. Ei siyen eda sippura heyede se bappo eda ontoranot jeye. Ei mojjeyo ta gorot jonmeyegi aro. Ta gorot jokke jonmeyegi, 1 bojor, 2 bojor, 3 bojor ole hoda no hoi gurobo. Sere sere do sigon sigon gurogunore bo milegune, magune alotte sigande do, ma ba ine daga abaje akke donde do. Hub chesta gojje ta ma boye tara hoda hobaje dibette. Ma ba ere sere, na hoda noi. Hoda batta noi. 2 bojor naki 3 bojor oyegi, silum ani di, ta abe. Doganot iyettun ai, ei ye ba sa, tara dol silum ani donge, ei ye sa, monot pore no pore sa, ekka ho, monot pore no pore, ui mane hoda hobatte ai. Te poli mono huye, ejot hoyede, heranyere hoide 1 kg sol sujo puribo. Mono hulle hoyede heranyere 1 kg sol sujo puribo. Hode hi 1 kg hoda hoi, jode di bosta dibo mode, di bosta, di bosta. Hini guno dibo mode di bosta. Huji oide ta abe. Ta poboi jabot jokke abadar hi hoda hoye. E ta poboi degi dilo pottan se dodoke gelak heranye gorot. Buro oyegi se heranye ikkunu ta somajje. Ada di tin jon bollo or. O. Buro oyegi. Hoide bole, More ei he bile iye heranye more sinoi. Hiri sinno ode tui honna. Ejotte mane ede ekka ekka monone aro bejar pan. Hi sigon guri gurobo hi more aro hi mane nang duri duri dage. Tomare jodi koi sikko sikko sigon guro jodi mane nang duri duri dagile tumi ekka ekka bejar peba do. Ekka ekka bejar pan. Te ede ta babe bile hoide, ama pobo ekka odbhut iye gurobo. Ekkena mane te ekko sadharon difference. Hi mane sigon iye hoda battan no hoi, hoiyeyo sonno baj mane te gojai. Tore bile hi 1 kg sol suji pai. Helle ta oye ecche huttun tenga, huttun sujibatte. To hode ta mana puribatte ecche bosta sol ani dedi. No mane de hor nole. Ei hode mui hode to somajje bo hor. Tottun mui 1 kg sol udon nejonge monot age. Ek sapta pore sujiber hoda, hintu ek sapta bidiredi suji no parong. Muri jeyong udi. Ei se sigun sujibette mui to ghorot jonmeyonge, hobor pai? O hor, oi, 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 idu dage, idu dage, hor idu dage. Ek loge bera dore, ek loge office-ot jan, ek loge hamot jan. Somajje. O, hoide tui hale sibi. Hoide mui to ghorot hoide rada huro oniyo jonmeyonge. Tore mui hoide di tin bola jidei dong. Hintu ekkan juddot no jinonge tui sot more hoide ajrene mare peleyoi. Hoide aro se poredi mui to ghorot aro guro oniyo jonmeyonge. Hintu tui sot mane more habiye heyoi. Hatte. Mo somajje eragan mui heyonge na. Ami je ghorot huro sugor nanakkan je palei, bujjo? Igun onekta amar attiyo sojon se, amar poricito manujjon se. Hintu ami no sini de sigunore. Amar poricito manujjon se ejonde ama sidu. Amar attiyo sojon un se ejonde. Ei je sagol, huro igun de. Jigune amar loi sini pujjo, ei sigun se ama sidu ejonde. Hintu ami do sigun no sini. O, ama do pele hujo habi hana. O baba re baba. A honna sinette? No sini do. Ujo habi hana. E hotte, hoide, mudo sale ujo mo somajje eragane na mui hiyonge hotte. Tanye re hodo her hono jemne, gorot jemne bo tik tiki magor hok tande. Igun bek sini bujjo manuj je amonor asole. Ek somoyot nole ek somoyot, ek jingani nole ek jingani poricito manuj jon. To, ei se heranyere, senotte se 1 kg sol sujibette edokkani duk hosto guribe erede. Hakke iyen oni jonmar, hakke iyen oni jonmar. Ei jot jeni jeni suji logoi di. Meyara po jokko iye sotte suji logoi, suji logoi di tar se 1 kg sol. Senotte horoj biroj judi hele, tenga judi udo judi lole, bare baje no toba. Bibod age. Dojo age ji. Ujo suji bade je paro. Dei. To, thik ejanye gurinei, mui hudu sangotte olode, thik ejanye gurinei noi. Amar senokke poricito manujjon, amar attiyo sojon, ama sidu jonmele giyo, sei puronewala feelings no thai. Ha? Jemon ikkunu jibe tor iyot bap age, to bappo to ghorot to bo oni judi jonmai de oi. Bappor proti tor je ekkan bhab, pobor proti se bhabban no thebo. Te pobor proti je bhab, bappor proti se bhabban no thebo. Feelings ani change oi jebogoi. Jemon ekkan hodatte hoda tomar jattun jattun bap age. Tumi tomar bappunore hijeni guri hojpo. Tomar hojpanaganor pressure iyegan hottoman age. Tomar hojpanaganor hi hoide weight an hottoman age. Te hintu ikko babe ta pobore hoj pai. Hintu bappoi pobore hottoman gurinei hoj pai. Judi pallalo judi mabile malen, borabor bappo hoj panagan bej dangor oi. De, je somoyot tui bap ele se somoyot to pobore jemba guri hoj peyoj, ikkunu tui tar po jokke obegi, eda jinibo tottun, eda bej hoj pebogoi. Haron bappoi borabor pobore bej guri hoj pade. Tui bappore jedok hoj pede sat. Tui bappore jedok hoj pede sat, hintu bappoi se bej guri hoj pade asole. To sei feelings an sokke hintu no thebogi. Je aji jibe guri tui totally. Je bappo tor age se bappo puro totally arebe guri asole. Je pobo age tor se pobo loi tui puropuri harok oi jebe guri asole. Ei songsarottun bekkun ekdin aji jebongoi. Hudukkun manuj ami mane motte degi, daily morone degi. Daily suno jai, pholona hitte bile manuj mojjon, omuk hitte bile manuj mojjon, daily suno jai. Hintu amar akkolot, amar gyanot je no adede, sinde chetona jagi no udede, o, Ekdin muiyo muri jemme. Moronottun muiyo uddor no ong ejo. Ei moron dugottun mukto obar ei chetonabo, ei chetonabo jagi no udi. Hingiri mukto om, hingiri ekkena eran pem. Se bappo jagi no udi. Hintu se Siddhartho jokke nahi dekke se morabore, denedi tar se tenjone babette, ado sale sannye ole malen do songsaranot ja kiju gotto sat, hissu mullohin onekta. Hitte hole tui ami muridi nang hamebatte, ami muridi tenga poisa hamebatte, ami muridi songsaranot ekkani udi bor ham guri jebatte, guribatte. Hintu ja kichu goron na keno, jokke nahi moronan ebo, moronan adot jokke nahi puribo, se jinis padi iyeni jabotiyo goda bekkani pele ja puribo goi. Jemba ham gotte sat, bekkani pele ja puribo. Badi hoda ei songsarottun puro adega puribo goi. To senotte te se jinisanottun mukto obar ari hingiri mukto oi, se chetonabo tar sokke jagi utte de. Te jokke nahi aro, jokke nahi ikko sonyasi dekke, se sonyasibo denedi ei jotte te mane tar ekkena sombek ikko jagi utte de. O, iyen do dol jinis. Hiya, ekkan guri ham tarar. Ekkan guri ham tarar mukti pottanor ham. Bana muktitte ham horoj gorana. Iyen do hub uccho ham hi age songsarot. Hi na bado sidi, hi na tono sidi. Bana muktir sidi. Bana hi de? Dugottun mukti obar sidi. To se dugottun mukti obar sidiganottun bej dol sidi aro hi age hotte? Ei iyen semme hoide songsaranot. Mui sei pottanot dol degongotte. Iben uccho ham ede, uccho potte. Hittei sartokota ham sen ekkan. Sartokota ham. Onyo hamani olode osartokota ham. Tui ei pittiminot billionaire olode ai. Jodokkon song iyettan thai, sodokkon song baji iye, hi hoide se tor billion tenga tui hei pebe de. Muri jokke jebe goi tor se lokkho lokkho koti koti tenga idu ele tera thei jebak, loge ekkoyo no jebak. Ebong ki se lokkho koti tenga tor jomo dukko, jora dukko, biyadi dukko, moron dukko, osuk dukko, ei dukkoganittun tore mukto guri no paribo. Jedukkun tenga te dak sat, sedokkani dhon sompot hamette sat. Ei dukko hottoganittun mukto guri ragei no paribo goi. Ei dukkogun jei thei jebo goi. Ta tahole sanye jodi ole mane, jodi tui jodi se muktir podor haman goroj, sei mukti podor hamane tore mukto dibo. Tui sokkene nuo guri jonmo loi no pebe, osuk oi no pebe bar bar. Bar bar hide buro oi no pebe, bar bar muri jei no pebe. Ei je jonmo onei oi, jonmo onei oi jodokkani tui duk hosto por, sei duk hostogani ekkano no pebe. Osugot purinei hangel sulor, paja sulor, heiya jam porar, ar hora sulor, saj sulor, iyen sulor, ubon sulor, pet pire gorer, dabana pire gorer. Ei jala jontronagani totally no pebe. Osuk onei ei je hangel sulor, paja sulor, iyot mada pagar, ogola ejer, ei gorer, sei gorer. Ei duk hostogani totally no pebe. Ebong ki tor hojpana agojor manuj, tor iyot hojpanar po, hojpanar ji, hojpanar nadin, hojpanar nek, hojpanar mok, igun doi par ogona dukkun bar bar, bar bar tui no pebe. Haje sei haman sartokota ham hoi senolai. Ei Siddhartho Gautame sei jinissan senottei iben dol agede hotte, siyen baji loye de. Eben ekko gur bibod, jemon ekko tumi ami agedi, jara jarattun gyan age tomar, amar. Jara jarattun, tomattun, amattun, jattun jattun gyan buddhi age. Ami haje dhormoganore sigibatte, obbek guribatte chesta thebong. Ba dab ekko jonmebo. Hintu hudukko manuj jana honde bej sara. Hissu songsaro uddeccho no pan. Tarattun na to tara dhormor mullo bujon, na to tara hi hoide dhormo palebar mone hoi, na to tarattun tara dugottun uddor obar mone hoi. Amar ontor mononor ekko bibhobo trishna ekko agede, Sibere hoide olode, mane ami je hoi dibo ekkena ole mor opinions, mui mone goronge pholonan, mui mone goronge dobonan, mui mone goronge omukkan, mui mone goronge sumukkon, jini ekkan hoi. Ei je mui je mone gorong ekko je ohong, atto, ekko je self ego, ei self ego bo manjore hintu sangadik guri khoti gore. Ei self ego bo tarai, tara nijore nije sreshto, nijore nije dangor, nijore nije sob kichu mone gore. Onyo hono ekjonor hoda batta te care gotto noi. Onyo jonor hono jonor mane jinis pari te care gotto noi. Onyo jonor feelings care gotto noi. Ebong ki tare gom upodes dileyo, "Are te hi ba more sikke dikke dibar to iye de nai, ei janye dhoronor. Are te hi hor bai de, bari pondik sadatte, habil sadatte." Are sujug pele do hi bekkune lecture diye than. Hintu otoso jibe nahi gyan thai, sigon gurobor hoda hone ta dole guri handa guri suni thai. Hittei? Sikker hono ekkan obab nei, jinghanigan sej oi jebogoi. Hintu sikke lonaganor thum nei. Karon jotokkon porjonto ikko manuj orohot noi, sotokkon porjonto se manuj olode unperfect. Haje mui orohot noi, jogon muiyo to perfect noi. Moro do ejo song hide sigenagan thum nei, tahole muiyo ejo song hide soikko agong. Obhidhormor bhasai sigunore hoide soikko. Jigun orohot, igunore hoide osoikko. Orthat sigenar dorkar nei ar tarattun. Jibe orohot oye, siber songsarot tar ham ses. Sigenar dorkar nei ar. Jibe nahi se iye hide orohot oi no pare, igun soikko. Orthat ekhono sigena thum nei de tar, ejo song sigibar agede. Hintu ami nijore nije, nijor hi hoide atto ohongkar bhabban doi, nijore nije sreshtotor mone goronai, sei bhulot purinei puri ami hi guri di, hissu ekkan hamorot ba hi hoide icche dhormo sigibar dap, dhormo sigibar icchagan ami monot jage tuli no paranar gudiye ei dukko hostottun jagi, dukko hostottun mukto obar mone noi. Dole guri sele dege Bhogoban Buddho, Buddho obar akkedi, Bhogoban Buddho, Buddho obar akkedi Siddhartho jokke elo, jokkene te jarot jome den bhabona gorer. Hono jone tare ekkan dol instruction dinei, hono jone tare, haro jonottun te ei sari arjo sotto hoda, arjo ostangik margor hoda te no sunede, ekkayo te hin pucchuno no paide. Hin pucchuno no paide, ekkayo te haro jonottun noyo sunede asole. Karon songsarot selokkene ei nirbanor hoda ba ei Buddhor dhormor hoda totally no elode. Dugottun uttor obar ari no elode. Te nije nije den bhabana gorede guri se pottan soppaye guri. Senotte do 6 bojor song lakkede. Iyen ekka guri se, ubon ekka guri se, iyen golle nor, ubon golle nor, iyen golle nor, ubon golle nor. Oi onekta bo scientist-une, scientist-une bo ego ja experiment guri sande. Onekta sanni. Iyen ekka ekka guri jai, ubon ekka ekka guri jai. Ei niri gotte, gotte, gotte ei nirbanor pottan ba ei bidarson bhabonar pottan suk pade tar 6 bojor lakkede. 6 bojor. 6 bojor, 6 bojor poredi te ei jokkene hi hoide Buddho Purnima dinno ecche, ei sidinne te hobor peyede, o, asole bejo noi, homo noi, moddhe pottan. Nirbana pottan asole song moddhe. Bej odor bara lubi, bej odor bara lubi oleyo duk, bej odor bara pokkor, pokkor oleyo duk, bej odor bara kotor oleyo duk, bej odor bara easy, soja oleyo duk, bej odor bara songsar loi ludu pudu guri thebar iccha akankha gano duk, bej odor bara kotor songsarot purori kotor nisthurota ona seno duk, songmutti guri thele seno oi suk. Ei je Arjo Ostangik Margo pottanor maddhome, jokkene atte ei te iyede Buddhotto gyanan lab gojje de. Ei je ei Boishakhi Purnima dinnot. Jokke nahi Boishakhi Purnima dinnot ei gyanan lab gorillo, gyanan lab goranar sathe sathe manuchchunore ego jai jigei dide jeyegoi. Tomar amar bari uccho pot ikkunu ai. Babi sale. Hono sanya hadeni gora no pare, bekkan age instruction an, bekkan age. Se do doge bana adile oi. Aje ye agede do ama Changma bhante yo hom elak. Changma bhante yo hom elak, ebong ki Mok bhante elak. Dole guri instruction dinno janon. Dole guri desona ganiyo mane dinno janon. Obossoi janon tara Mok bhante gune, tara dhormogan dole guri hobor pan. Hintu Changma hoda no janonde. Bhashar obab elode. De, Mok bhante gune sangadik guri dhormo hobor pan. Hintu bhashar obab na. Hodai no hulele, okkore no hulele hingiri hobe. Senotte tara sini mane no hon, hoi no paron. Hintu ikkunu bortomane bekkane hodore hodore, hodore hodore, hodore hodore, hodore dole hingiri bangedi jai otoso. Hintu je nei, noi. Mui siyonge, mui siyonge olode mane, edokke gurinei jodi ole malen, ama sidu dhormo somajjo unnoto ode bohut deri jebo. Mui senottei mottun iye mane dab oyede. Manuchchune emen ekko niti, emen ekko rule ekko banana dorkar agede. Bojora ek polla, amedi bojora ek polla soromon ona. Soromon one iyot dhormo hoda sunona, bana bana iyot habaran pelele no obo abar. Bana bana soromon iyot batti iyot gum jeyot, batti iyot gum jeyot, ecche ecche sadi puri puri no obo. Sanjiri hono lab no obo. Hittei? Sanjiri hittei lab no obo, haron sot dhormoganot to hissu upokar no obo. Sigibar hissu dorkar nei. Soromon onei oi, 7 din o ba hi hoide 10 din o ba 15 din o daily dhormo hoda suno puribo de. Ek polla sunile, ek polla sunile, bojora ek polla, ek polla, ek polla, ek polla guri judi sunile malen goda Mizoram Changma jidukkun age, bekkune judi para, pala pire parele, sokke te dhormo change obode. Thailand-o sidu dhormo change singirine oyede. Goda de sidu hi hoide manuchchune goda bhante ona pala pireyon de. Goda gode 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 sidu soromon noi bhante oyon de. 3 majje bhante, 1 bojori bhante, 6 bojori bhante, one oi hoide dhormo sikkone ego jai. Ekkan gorottun ikkoyo, ikkoyo mane bagine bade bhante o puribo de. Sen tarar ekkore rule agede, niyom agede, bhante o puribo de jonomot ek polla. Ar judi tui judi hi hoide bhante judi noi, mogo no pebe de ajole. Mok lobatte hole sotto hamakkai bhante o puribo de. Judi bhante judi noi, tale bajji oi. Rana. Mok sara rana oi, te bede sulo no hocche gurinei. Te sei rule loi, sei niyom loi tara sidu dhormo somaj senotte change oi jeyegoi. Manuchchune etto dole guri hobor pan, jara hobor peye dhormogan. Etto dole guri hobor pan, sobbo bhante ama Mizoramot nei. Tara jodi se dhormo hobor peye guno loge compare jodi guribar jodi sele, ama Mizoramot sobbo bhante nei, sitto song dhormo hobor peye. Haje jidu odo jado se mane thai. Tara idu odo je ek dagi do je agon uai, dhormo hobor no peye. Sidu odo je agon. Sigun do je jidu odo je tha puribo, ela bela agon do je tha puribo. Ei, na bile se mui hi hong hobor po. Mone hole tumi mone hole bemari oilonge, tumi mone hole more bejar po. Mone hole tumi hi hoide ei well educated manuj tumi mone hole bejar po. Mui hi hong? Education an loi satisfy guri thana atte magana faltu ham. Hittei sei lega pora gane dhormor gyanan no de. Mui siyonge lega pora paranagan hodukko manjotte atte magana magana faltu ham oyede. Sele hi hoide PU pass, BA pass, MA pass, Buddho bondona gotte hole no janonge. Laj gore para no de sede ekka o. Tui tore tui Buddhist, hi Buddhist olode tui? Namo tassa yo hono janor, Buddhang vandami yo hono janor. Lega hitte sikkoi? Sini yo no janili. Lega sikkoi jaba sini madana, hono nabile no paidene, kecche pai. Em bamma pora mugosto guribatte to se Buddho nonan hi mugosto guri no parotte, jen no jen. Mane lega sikke sangadik duk. Hi ret dige lega pada porode lone, homma ma pora mone pora pore, semba semba pora mone pore paccho si, badi badi hi di line, tin line gan hi mone pore no orotte. Tar mane, tui careless. You even don't care that you are a Buddhist. Ta mui homme sigunore, you don't deserve to say you are a Buddhist. Tore tui Buddhist atte manana ijjot dali bede. Node? To ikke mane lega pora jodi sigile, lega poraganor ikko maddhom ona dorkar do. Dhormogan sigibar ikko maddhom ikko ona dorkar. Mui jiyonge bujjo, dhormogane nabile bana hi hoide porobortite, porohalotte upokar gorede siyen noi de, bortomanotteyo upokar gore ai. Mui jiyonge. Mane hedokkuri upokar gore. Ei jinghaniyan hadade somoyot balokkani agatte lagot pai, jinghaniyan hadade. Balokkani hosto bitto lagot pai. Balokkani duk hosto gai so gore. Mui jiyonge lega porar gyanandoi aro dhormor gyanan pattokko age. Lega pora sikker gyanandoi tui problem anor je solution an pebe, dhormo gyanandoi sei problem anor solution an tor easy obo. Problem do bekkunor age, bekkune problem an face gora puribo, se niyom age. Hintu se problem an loi deal gotte, he se problem an mane face gotte somoyot well educated manuccho jittur easily se jinissan te face guribo, hintu dharmik manuccho, dhormogan hobor peye manuccho, dhormo experience manuccho te sittume easily te sen face guri paribo. Hittei? Haron education jinissane honodin ikko manyor sittore osto loko dhormottun parok no gorai, boronso aro sindi aberei dede. Boronso aro sindi aberei dede. Ei songsarot nang hamana, ei songsarot na, ei hi hoide ikko mane fame, sei jinissani te banai di. Hintu Buddho dhormogani olode monanore develop gorai di. Monanore develop gorai je hono jinis tor face guri paribette ikko tor ikko buddhi. Sei jinissan tor ju gai gai ikko ejebo goi di. Sei dhormo knowledge-ani tara sei jinissan dibo de. Ta sara arekkan age. Sei loge loge arekkan olode hi horbo? Well educated manuchchune jodi somajotte ham horoj jodi guribar lai jodi sai, brain no loi ta sinde gunore ham guribo de. De, ikko sikkito manje jattotte judi te judi ham horoj judi guribo, te judi saide oi, brain no loi te ham horoj guribo de. Dharmik manuccho te judi jattotte te judi ham horoj judi guribo lai judi saide oi, ontoran loi guribo de, monan loi guribo sebo de. Well educated manucchore manje thakta golle, mor thakta golle, ecche hide tara judi criticize judi golle, tara judi mane support no golle, se manuccho se pottanottun te durot sore jabogoi. Somajo hamotte goranagan bondo guri jabogoi. Manjettun nitto judi criticize judi gora hele. Hintu tar judi ekka guri ole judi dhormor gyanan judi so judi thadi oi, manje criticize gorleyo te je siyen hide ontoran loi jede te ham horoj gorer, te se jinissan egei nejebo de. Se haman. Badi hodai, je hono ham horoj gotte sar, je odo sar, dhormor gyanan ontoranot judi thele malen, sokkene somajottei ho, ecche dejottei ho, ba ecche tor poribarottei ho, jindi odo sat, tor nijor personal life-anottei ho, jindi odo sat, haman sob somoi tor dol, dole guri tui guri paribegoi, exercise dole guri guri paribegoi. Senottei lega pora tui BA pass gor, BA pass gor, MA pass gor, je pass gotte sat, dhormo pachchano dorkar. Dhormogano dole guri sigena dorkar, dole guri bujana dorkar. Amar eto durbhaggo, Sri Lanka dokke jagat, iskulanit dhormo sombonde puribai, Buddho dhormo sombonde puribai. Malaysia, Burma dokke jagat se hi hoide sini sigibai. Ama India education olode mane lega pora olode bana Musulmano bebare, bana Hindu bebare, bana Christiano bebare, Buddho dhormo hoda nei. Sini nei, sini no pai. Bana hoi ekkani just hoyto motivational stories igun agonde, inspirational stories hoyekko agonde. Hintu ekkan jinghanir niti, ekkan jinghanir adorsho hijenne guri ona dorkar, Buddho dhormo jittur guri sigeye, sittun adayo judi odo, manuj somaj sangadik dol olundoi. Ei manob somaj sangadik guri dol olundoi. Eto durbhaggo amar, sini ami iskulot o no pei. Senottei do ejo porjonto, edok bojor olo ami hide Buddho dhormo, Buddho dhormo, Buddho dhormo, Buddho dhormo hotti. Bana mondirot jer, ejir, mondirot jer, ejir. 1 ghonta dhormo hoda sunibonge ek maje. Sara sara aro sibeyo hobalot no judi. 1 ghonta dhormo hoda suni ebar se hobalot do no judi. E jani hiri dhormo buji ai hoda. Oh. Oni? Ingiri hiri dhormo bujibar age ai. To senotte best jinissan olode hide. Mui hongotte senolai. Ek bojoro ek pola sromon ona. Sot 7 din jong dhormo hoda huju suno na. Jokke hiju ekkan dhormo gyan ebo goi di. Ar mui jong hoi ekko posaba hi ye lungrot lega sigon di, ajole lega sigon di, sromon bole lajan de. Te rojona goron de bole satro une. Lukkol lukkol hon bole. Galla bala didu de marettun, iyuguno pugunore onge sromon ona, lajange bhante hoi. Iya, ei iskulot jebong mane satro une rojona guribe ekko. Ei bhante, bhante bile hon. Rojona guribe ekko don. Ama idiyo je nokki. Arekko mane agede. Tare sromon obatte honge, te honge sromon o. Iye, sromon o, sromon o te je, ikko noi, akka porikka usit jok ta midi hoide. Porikka usit jai bile hoi din doba ek maina hodok bile sutti heba, sokke hoide sulon lamba oi thangori pogoi, iskulo hulle hulle. To jai hok, jai buji ai. Ene do mane hi hoide, seno jekkan mane consider gorana dorkar age. Oh, ar becche rojona gora hande sen han do, no hande noi. Je rojona guribe ekko. Amar olode emen ekkan jinis, amar ei jidu age sidu emen ekkan jinis. Dogon ole se jinissan hodokkani buji buji, buji buji hamoroj gora pore. Sini hodokkani se se hamoroj gora pore. To jai hok, jedokkor ja tar poreyo hongotte mui idi. Jei dhormogan sigenagan dorkar age, important age. Jotokkon song ei dhormo sigenar important ami no sinibong, sotokkon porjonto asole ami nije bala no obong, nijeyo bala no obong, nijor jattoyo bala no obong asole. Ebong ki nijor atma shuddhi hamo no obode asole. Buddho dole guri degei di jeyegoi do bekkan, instruction bekkan di jeyegoi nirban hingiri oi. Hintu nei na, amattun follow guri mane noi. 45 bojor, 45 bojor, 1 bojor 2 bojor noi. 45 bojor song te dhormo prochar guri guri jeyegoi. 84 hajar dhormo skondo oye. Eto dole guri bekke guri jeyegoi. Jibettun mone hoi te, jibettun mone hoi te hide sei nirbanor haman guri parede, nirbanor acharonan guri parede, nirbanan lab guri parede. Jattun mone hoi te. Aje mone judi no ole sigunore bole duri hono jone habi dibe noi. O, bole duri hingiri bhabona gora dibe, jen noi siyen. Hintu jarattun gyanan thai, tara hintu ei songsar dukkoan, songsar dukkogan sene se, songsar dukkogan bujinei buji. Tara ei songsar dugottun mukto obar haman sokke tarattun guribar ekko iccha jagede. Dei, toi Bhogoban Buddho senokke gurinei 45 bojor song iye de dhormo prochar goranar poredi, ei aro ecche dinnot, Buddho Purnima dinnot, Kushinagar, Kushinagar nang ekkan jaga agede, se jagaganot purinirban oyede. Senottei ei Buddho Purnima olode Trisriti Bijorito Purnimayo hoi. Tinen sriti agede sot. Tar Siddharthor jonmo, Siddharthottun hi hoide Buddho ona, ebong ki tar purinirban ona. Bhogoban Buddho jokke purinirban jar sokke ekkan ghotona ghotte aide. Ikko, ei, ikko buro manuj, sibe olode je ikko sonyasi, Subhodro ta nangan, Subhodro. Subhodro jeye, te olode gada jeyede, gada jene jei, dekke goi mane phul phutte, se phul ikko peye. Mane Buddho jokke nahi purinirban or aide, Buddhore sonman guribatte ei pittimit emen ekko gaj nei, je gajot phul no pudon, emen ekkan ludi nei, je ludiyanot phul no pudon. Pittimi bhumi obochonot dondo pushpo pudi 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 mane Buddhore pujo gocche, Buddhore seba sonman gocche. Ei Subhodro jokke gada jeye se mane phulun dene de, te idotte de, o, ecche bele Buddho bole purinirban obode. Goda prochar oye haron. Te hotte mui do hi ekka yo Buddho loi egottor no olung mo jonomot. Noi, ekka egottor sangoi hor. Ecche ole purinirban obo, jebar adaile hebar bo ekka hoide mili sangoi hotte de. Ene ene jeye Buddho sidu, Buddho sidu jene je aro ise hi hoide sindi Buddhor oboladi tar iye bo age do, tar sabok Anando Bhante age. Anando Bhante no de iri. Hoide bai ekkari de na, ekkari se de jeme. Hoide ekkan hoide hoda pijedi guri bana na. Na, na, hoide Buddho sangadik klanto oye. no paribo. Hoide thak no jei. Ah, hoide ekka eri dena bai. Ekka pariba na. Hoide Buddho klanto oide, hoide hub klanto oide, mane muribe rokto oide ai hijebe no jei. Ene ene tara se hoda batta hodonne, se hoda batta gani Buddho sunye. Hoide bile hi Anando, se honna. Oi bhante hoide iye suguddore ecche de tolle bile ekka hoda hoda. O, ebatte de, ebatte de. Ghotona hi oye? Asole Bhogoban Buddho onyo hono ekkan jagat porinirban no jenei sidu se Kushinagarot hitte porinirban oyede, ei Subodrotte ecche de asolete. Ei Subodro Bhogoban Podumuttor Buddho amologot parami puripuron gocche. Bhogoban Podumuttor Buddho amolot tara alokke di bhei, ekko bor bhei, ekko guro bhei, ekko bujjo. Guro bheibo ekdine Bhogoban Podumuttor Buddhottun dhormo hoda sunine sunine tar monan dhormo loi iyode ludubudu oi jeyegoi. Dharmik mon utte, bajadi utte, ene ene dan guribar mone hor. Ei je dan gotto jene je dan guribatte tarar ekkan bui age, se buiyanottun mane ejotte danun se iye ele loyonne, dudo okto oye gidi ai. Siyot mane te dan gotto mage, ede ta bebo hoide na, hoide ikko danun nosto gurinei lab nei, dan no dibo. Sale hoide bak guri, sanye ole, ede dibe ye bak gojjon song gurinei, iben guro bebor, iben bor bebor. Ei guro bebo ta bakkottun se mane danan habi huboi, Buddhore payes gadi gudoi se nigili nuguloi payes gadi gudoi dan gojjegoi. De, ta jokke nahi aro hi hoide ekka ekka biji biji oyondi, sokke nahi ek pola dan gojjegoi. Aro jokke nahi badi oyondi, sokke ek pola dan gojjegoi. Jokke mada ranga oyegi, sokke ek pola dan gojjegoi. Jokke nahi hi hoide dan oyon, sokke ek pola dan gojjegoi. Pakke de dokke ai. Jokke nahi haber, sokke ek pola dan gojjegoi. Habi huboi tuli tuloi. Habi hurene, sokke ek pola dan gojjegoi. Hebar akkedi, aro ek pola dan gojjegoi, ei jani no pola dan gojje. Te dan gotte somoyot mane ta danun ta habi huri udone, habi habi udone, ekkore ektal dan oye. Bhokti sroddha ega mone ega chitte hono ekkan jinis pade jodi dan golle se jinissen pora noi. Buddho dhormo songho hittei uttom khetro hitte hoide, uttom khetro hoide olode, ei, punyakhettang lokassati hoide, orthat ei lokobhumit begottun bej olode bego dangor punyor het. Het, het, het hidi goronne bo? Bui jumi nai, sedokke. Begottun bej uttom. Ei 31 lokobhumit begottun dangor bola, bola madi, honne bo Changma une, ei sedokke bola het olode ei punyo, iye, bhikkhu songho ba Buddho dhormo songho tin rotno ai de. To haje senotte Buddhor uddesye, dhormor uddesye, songhor uddesye jodi hono hissu dan gora oide oi, sei danor phol bari bari jai udi, ektal guri pholede, ektal odi. Ei se danun, dan gocche Buddhor uddesye, senotte se danun tar ektal oi jeyondoi. Se jinissan denedi tar dangor bebottun dan guribar mone olo. Dei, ta teyo danun habi hubai tuli tulo, habi hubai teyo dan gocche Buddhor uddesye. Age age dan golle age age pai. Jere jere dan golle jere di guri pai di. Dei, age age dan gocche ei, age age dan gocche ta guro bheibo. Ei sibe olode Buddho, oi, Buddho tolla guri guri oi. Jokke nahi Saranath Mrigodaboi sidu, jokke nahi dhormo prochar gocche goi Buddho, begottun ekke dhormo lab gocche de, se Kondonyo elode sibe bor bheibo. Ei guro bheibo. De, Kondonyo bhante elode ei se guro bheibo. Ei senotte te age age dan gocche, henela Buddhore age age peyegi dhormogan. Ei Subodrore se bor bheibo elode. Bego jone dan gocche de, senotte dhormogan bego jone peyede de. Buddho puri nirban obo ikkunu. Ei se somoyot peyede. Se jinissan mane se Buddho denedi, tar se punyo parami agede sen denedi hoide ebatte de. Ei je jene je bile hoide bile bhante, hoide mui hoide mokkale igo salloi, odalloi, edalloi millong, tara hon dokke umukkan hon, sumukkan hon, te bele tui hi motamot? Hoide bad de, bad de, ose odani. Sindele hoide mor sitto somoy nei. Tore ekka hoda hong. Hoide, যেই ধর্মর চারি আর্য সত্য নেই, সেই ধর্মর চারি প্রকার শ্রমণ নেই। যেই ধর্মর মধ্যে চারি আর্য সত্য no thai, Arjo Oshtangik margo no thai, sei dhormoganot sari prokar sromon no than. Sari prokar sromon mane olode hidi? Supaṭipanno, ujupaṭipanno, ñāyapaṭipanno, sāmīcipaṭipanno sromon no than. Orthat supaṭipanno mane olode sotapanno, jigunor norokor pot bondo oye. Sei Sotaponno, Sokdagami, Onagami, Orohot no than je dhormoganot, ser arjo sotto nei. Haje sen olai tui sini bad de hotte. Ser arjo sotto jodi no thele sot, se dokke babotte sromon nei. Ei jot Bhogoban Buddho se Subhodrore uddesho gurinei guri ser arjo sotto, Arjo Ashtangik Margo tare sot bekke gocche. Se bekke jokkene sunye, bekke sunine suni, sei Subhodro ei sot Sotapatti margo phol lab gocche. De, ene ene Anando Bhante mujunge bile hotte, "Tui do bari dol, iye, bhaggoban. Edok bojjor porjonto tui mane Buddhor loge loge agoj. Tui do bari bhaggoban. Mui hoide pittimit jonmo oyonge, otoso edok bojor song age Buddho, hi hoide bhulokrome egottor no olungi, hi bhulokrome ekka dega no olung. Jodi somoi tedo sokkene jodi ekkena jodi egottor pattung, hoto dol odo." Hudukko manje mo mujunge nang hinonde, "Bhante, akka duri jodi hobor pedung, muiyo bhante olungun." Gele bala tujong ulo jene je ikkoi dayege horai, hode, "Bhante, tore akka duri jodi lagot pedung," hode, "Ekkere mok no lolungun." Mui tare hongotte ejo somoy age, mok lobo no ole. Siddhartho hi hoide mokko pele dine se bhante obacche goi. Adi hitte hoi no patte. Ejo somoy age. Adi bhante daitto age. Po saba oyon hotte. Mane mui mone hoi babi sange, Siddhartho bhagyo bala te rajar po, rajar po jodi no odo ek bol uno. Hingiri mokko eri gelun. Edayo ekka ekka dabi edaro. Edaro ekka ekka dab. Hintu iye tar po saba agon do, esene no parede. Aro ekka ekka dabi bhante odo, bejara bo. To haje sen olai olode, ei Subhodra sen ekko dunduk katte. Jodi hoide akka duri jodi hoide lagot pedung. Hintu ekkan hi hoda, je hono jinis jeredi guri postele noi, somoyan thakke sujukko dora porede sanolai. Dei, sujukko dora porede. Ikkunu ajei tumi ami Buddho dhormo jonmo loye Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho te porinirbapito oleyo. Ekhono porjonto tar nirdesh gocche se sikkegan age. Ekhono porjonto tar dhormogan ei pittimir moddhe age, ei songsarot age. Ekhono porjonto jattun jattun jara jara achoron goron. Ekhono porjonto tara nirban lab guri paribar tarattun indi hetugan age. Nirban lab guri paribe ekhono porjonto. Aje senottei tomattun jattun jattun mone hoi, dhormogan dole guri sigine sigi achar acharonot tumi ani paro. Aje ei jonomot nirban no oleyo, ek jonmot no ole ek jonmot hamakkai guri nirbanan do ebo. Sei jinissan tomattun, sei jinissan hamakkai guri age. Bujile ne hodabo? Na, no bujo, no bujile aro ek nottun duri hom. Jedokkani holo hoda, se hodani aro ek nottun duri hom be, no bujile malen. To haje senotte bujjo, te sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo, tumi jara jara nahi ecche ei subo ei Buddho Purnima upolokke Buddho pujot tubo yogi, dhormo sobhabot tubo yogi. Ei tinen haronotte olode hi hoide ei Buddho Purnima bo amatte, ama Bouddho dhormo obolombi gunotte sangadik guri mohot. Aje senollai onnanno dejot Buddho dhormo dokke jagat sangadik gurinei hi hoide ei ekkore grand celebration goronne tara ei dinnore. Aje ame do sedokkani mulloyo no buji. Buddho dhormoganor mulloyo ekka hom buji. Se bibire sedok mulloyo ekka hom buji. Hintu asole ibe je ekko mohot din hoide okto, hitte mohot din? Karon songsaranot jibe nahi begottun bej gom sikke di, se gom sikke dede jibe jonmo din, sibe Buddhotto lab or din. O, sibe purinirban or din. Ekko mane ama Buddho dhormo obolombi gunotte ek hujir aro ek dugor din do ibe. Bekkani milamisa hona dorkar, milamisa din ibe ekko. Aje senotte ei jinissani mui tomare siyen ecche bangi dilung. Bego senotte ekkan aro hoda hotta hobar sangotte olode noi. Ekka handa gojjo de. Iye, haje idu basinda, idu ago, jai ek dagi do idu permanent guri ago, local guri ago. Ek dagi barottun tumi siyot hiye hiye jone ghor bara guri agogi, ar hiye hiye jone barottun ghor tulinei agogi, ba idu hiyede hamoroj gorolli. Haje ei local ok ba Bharottun ok, jidu odo sat manuj judi ole malen ekkan je dhormo je ekkan lage, jidu odo sat ekkan je dhormo ekkan je lage. Ta mui hudung sangotte olode siyen olai noi. Ei Demagiri elakabot bohut bojjor dhurinei, mane ui hon 19 hoi 35 na hodogot mondir elode, ui se hi nang undi, Umurogada noni hi nang siyen? Umurogada sidi olode mondiran idu anyon de. Ta anyon de yo bana nangan ecche de. Mondirbo noi je, bana Buddhogun ecchonde. Goran ecche de, goran ecche de bana bana. Ajei ei jabot porjonto eno bade roi jeyegoi. Oi hoyekjonor siyot prochesta loi, hoyekjonor chinta dhara 2018 salat iben establish oye. Jokkattun dhuri establish oye, sokkattun dhuri onek jonor Demagiri hullegunor se loge aro baredi ei Bharottun, Demagiri Bharottun jara jara nahi idu ejon, igunor ikko hide dhormo pale paribar ikko sujug ikko nigili ecche. Hoyekkani jagat mondir no thanar harone, mondir no thanar harone manuchchune dhormo chorcha guri pelana hoda bad dinedi dhormo pujjono poriborton gojjon loi. Hodokkani jagat dega jai de ai de. Mondir no thanar harone dhormo pujjono mane tara bodeleyon hodokkani jagat. Aje sei jinissanore duro guri sene sei hoi ekko bujoi je manje milinei mili ei mondirbo ekko jokkol golla. Ekkunu jokkol gurinei guri ekkunu mane itturot atte ecche ekkan helle ekkan, ecche ekkan helle ekkan, ecche ekkan helle ekkan gotte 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 ekkunu itturot oi jeyegoi ai de. Te ekkunu jara local Demagiri hulle tara ebong tarar posaban nadin pudin igune do punyo hormo guribar sujukko pebak oi pebak. Te se poredi olode aro tumi jara jara baccho, iye jone hamorot gorolli, iye jone iyede ei mane bebsa banijjo gorolli, iye jone sagori bagori gorolli, ba je je hamorot gotto sadai. Manuj judi ole mane do jidu jedo sat dhormo sara thei no pare. Manuj judi ole malen nijo loge loge dhormogan thana dorkar. Mui ek jagat, ghor ek jagat judi ole malen ghor dole no sole. Aje ghor jot muiyo sot. Ghoran jot thebo muiyo judi sot judi ole sokkete se ghoran mui dole guri dekbhal guri parim. Ekei rup bhabe ekko manjor, ekko poribaror nijor jinghani jettoman important, dhormo punyo hamano sittoman important dena dorkar age. Ebong ki sitto bej mui homme sitto bej important dena dorkar age. Aje sen olai ei Demagiri mondir borayo, ei hiyode local manuchchune aro bara manuchchune milinei mili jittur oyegi aro ittun hiju ekka tulona dorkar age. Mui sen olai ei, mui sen olai mane hodung sangotte olode ecche jara jara tumi idu eccho aide, hodung sangotte indi iyegan dega uyo ekka sode bekkune milinei mili pijedi hakka no deba. Ei se jinissan, se toktagani goda huji jeye. Uguredi udi no pare oi ar ikkunu. Ikkunu sen mane osol oi age. Iyen olode ekkan center-o jaga. Indi undi bhantegun ujolomon gotte iyot udi paron de. Mane gorba bhante ai de. Indi undi ujolomon gotte idu ek nettene te jade jut oi tarar. Ecche Kamalanagar jadok, Lunglei jadok, ba ecche indi ui Uringe jadok, indi Thegat jadok, ba Sajego jadok, jidu jedak sat. Jidu jedak sat, iyen ekkan mane center-or jaga. Idu ek nettene te aram se je paron. Hintu uguredi, ikkunu uguredi igan ekkana hi hoide lobat aja ona harone, uguredi sebar jaga nei ar. Ei bana iyot hono rokome ekko sigon guri roomot hadakkadi guri, sodok guri iyot thei no paronne. Aje sen olai se jinissanore ei jittur pare meramot gora poribo. Te ibenor olode jara jara idu local ago, tomar bekkunor daitto age. Te se bara, barottun tumi jara jara ago, tomaro je mui homme daitto age. Hitte ole, haje tumi do judo adammi, baro adammi, baro adammi oleyo, toma adamot, bana toma adamonot hi hoide dhormo golle te dhormo obode sen noi. Jidu gotto sat dhormo oi. Ebong ki iyen honodin guarantee dibe noi, tomar po, tomar nadin, tomar podin ek somoy ei Demagiri elakabot no thebakki. Ei Demagiri elakabot thenei te hi hoide dhormo punyo no hamebakki, honodin guarantee dinei hobar noi. Hoyto ebak thebakki idu. Bana tumi noi, tomar po soba noi, tomar nadin pudin noi. Ei Demagiri enot je onekta ei Demagiri elaka Changma Sakala manuchchunotte je ikko, ibe ikko important point ikko ije ibe ei Demagiri mondirbo. Haje senottei bekkunottun ekkena iyot uje ejene, uje ejana dorkar obo. Dei, uje ejana ekko dorkar obo. Mui hongotte hi, iben Ei iyegan dalai di dai. Aro uguredi atte guri tulibar bebosta gorana. Haje je jedukkun pare bol tulinei tuli ibenore mane bebosta guri para jai. Edu Demagiri committee manuj agon. Tara ekko mane hide din jene je ekko siddhanto ekko nineni. Ei homole hinokke gurinei mane tenga poisa tulibak. Sen ekko tara siddhanto nejana, sen tara daitto age. Dei, sen mui tarare se iye hi hom, se daittoan mui tarare dongor gojei. Homolettun dhuri hi gurinei hudukkun dhore hijeni guri tenga tulibak ai. Te mui ecche jara jara hi hoide idu Buddho pujobot millogi. Toma sidu mui bekkunore iye information an dongotte. Judi hamakkai judi senokke dhoronor iye pele, hobor judi sunile, robo judi sunile, ekka ujei eba. Dei, ujei ebatte mui tomare mane se hodan jane dongor. Iyot do je moi ijebe 2 din lago bidiredi do je obar hoda. Iye ganai, tolagan pakka gorana ganai, uyo ugure tolagan pakka gorana. Se hi honne siniri slab, slab node hobo de o. Eh? Sal pakka do no obo, slab hobo de do. Oi, oi, sen jodi di palle aro mane gorbo bande ami aje aro hoyekjon do thobani, at least. Sen ekkan easy ekko oi jai. Te aro se poredi aste gurinei aro ei uguredi aro tuli paribongoi. Ei uguredi. Jeben ecche mone goro ei hodo somoyot local jara jara ebak. Idu jara jara Demagiri hulle jara jara ejon, Demagiri jara jara thandi. Tomar oktotte maje moddhe time pele, somoy pele, mondirot ene ye, jodi ekkana bile hamakkai ekka sokkadi thangoi. Sannye jodi nw bhabana thabana guribar lai, uguredi talaguno atte idu tuli pari ami, lare gurinei. Dei, aje senotte jai hok, mui senolai ei hodagani tomar ecche Demagiri hulle, aro bare hulle, jara jara eccho badi hodai, ei Buddho pujobot bekkunore mui ei hodagan ahobban gorongor, ei mondirbo iye guribatte, unnoto guribatte, ei mondirbo iyede aro sajei tulibatte, bekkunore mui ei ahobbanan gurinei guri, aro sajendi. Siji Buddho Purnimar bekkunore patturu turu janei janei mo hodagan ecche iyot dujei dilung. Iye.